Dati agundaway Apo share a free ride team na ipaititulong kadagiti ta sa kapulo a pamilya iti init San Nicolas. Detalye ka dito yung manipod kini Idol Lawrence. IFM News. IFM News. IFM News. Po iti na indakla na panagpuspuso di founder ti share of free ride iti ili ti San Nicolas ket nagturong isuna kadwa na dagiti coming ti Philippine National Police ken dagiti opisyal ti Barangay 16 San Marcos San Nicolas Ilocos Norte kadagiti nakukurapay a pamilya iti nasa o a lugar. Kuna ni Miss Pau may sa kadagiti miyembro ken beneficiaryo ti share of free ride ket nang tedda kadagiti sangapulo a pamilya ti groceries may sa atring itlog, bagas ken cash. May kam timulong ti sangapulo nga pamilya dito Barangay 16 San Nicolas Ilocos Norte. May dimulong kat share a free ride no kapo. Tapos gapo deti nakita mi nga sitwasyon dito pamilya ket namnamaen nyo nga umaykam to man nagsubli. Mainaig iti daytoy ket nagyaman dagiti subagbamano a beneficiaryo iti daytoy nga outreach program. Palalo ti yamang ko. Sir, inikandak ti regalo ket agyam-yaman ako na ita may saak nga naikan ti nagasat nga regalo yo. Yaman ak sir tulog. Nganyami sir. Malaksid kadagiti beneficiaryo ket nagyaman dagiti opisyal ti barangay gaputa saan daan ni namnama dagitoy anasapa a regalo para kadagiti kabarangayan da. Yaman kami sir iti impaay mo nga ayat kadagitoy pada nga marigrigat ket dakkel pagyaman na milaunay sir iti impaay mo kadakwada para iti pagsayatan da sir. Maipanamnamang agsubling tupaya dagiti coming iti share of free ride kadagiti mismo nga indigent families iti initi San Nicolas. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.